peureulèe taneupeugah, ureueng jameun dari nan peunyakét mantong ilèe kayô teuh. Jinoe hana lé meunan mi, jinoe ka gaul-gaul nan peunyakét bahkan ka lagak. Jinoe teukeudi lahé aneuk miet, hana teusoe boh nan. Meunyoe agam taboh ju Coronawan. Meunyoe inong Coronawati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala mahabbatahu wa mahabbata rasulihi ghayata kamalil iman. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'du, faqala jalla wa ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fil hadits, mimma udrikan nasu min kalamin nubuwatil ula, idza lam tastahi faf'al ma syi'ta. Wa fi riwayatin, idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Umi meutuwah, ayah yang berbahagia, hadirin wal hadirat sidang pendengar jamaah Maulidur Rasul yang berbahagia, hana langkah yang paling layak, hana kalimat yang paling utama, pertama sekali jiteubiet dari lidah geutanyoe Bani Adam, kecuali kata-kata memuja dan memuji Allah Azza wa Jal ateueh segala limpahan rahmat, nikmat dan karunia nyang hantom pernah pri sabe Allah plé dalam kehidupan geutanyoe. Selanjutnya, rahmat dan sejahtera saban sari geutanyoe munajah kepada Allah. Semoga sabe Allah plé dalam leumung sidroe makhluk agung yang pernah tercipta, di mana bumi ikut tersenyum menyambut kedatangannya, dan langit pun tak henti-hentinya menangis ketika tahu kepergiannya. Maka neukalon mi, jeuet takalon Teungku ateueh nan ka buleuen Maulud, nyan sabe langét meunangis, ujeuen sabe jitôh, pertanda bahwa mereka merasa sedih dengan berpulangnya ke rahmatullah Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, rahmat dan sejahtera semoga sabe Allah plé pula kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian yang telah satu hati, satu langkah dan satu tujuan kala neubantu Rasulullah di dalam mengemban dan menegakkan tugas risalah. Berikutnya kepada para tabi' dan tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama mukhtabar nyang mantong na sidroe dua teuk di ateueh peurmukaan dunia nyang fana nyoe, nyang para alim ulama tersebut mi ibarat sirajan wa munira, sibagoe lampu peuneurang teumpat geutanyoe teumanyong huköm agama. Takzim nyang that lambong, yang pertama sekali kepada Yang Mulia Teungku Geuchik. Nyang lôn tuan hormati kepada gurée geutanyoe bersama Teungku Imum. Selanjutnya kepada tuha peuet, tuha lapan, kaur adat dan kaur agama, kepada Teungku Sekdes, kepada Ketua Pemuda, dan kepada seluruh hadirin, umi-umi, ureuëng chik lôn, abu-abu, teungku-teungku, adun-adun nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe di Komplek Meunasah Juli Seutui nyang saban-saban geutanyoe cintai. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, hana tuwoe cit lôn tuan takzim kepada Teungku provokator acara. Provokator peue protokol? Teungku protokol acara nyang ka lheueh neuhôi lôn tuan untuk tameudeueng-deueng siat, tameupeugah-peugah haba mi pada malam nyang berbahagia raya nyoe. Teuma sigohlom jiôh lôn tuan meukalam, sigohlom panyang lôn tuan peugah haba, na payah taperkenalkan diri mi? Payah? Hana lôn tuan, sebagaimana yang disampaikan oleh moderator acara, Muhammad Saidi. Lôn teuka keunoe Teungku dari teumpat nyang jiôh. Tapi alhamdulillah, dengan berkat kudrah dan iradah Allah, ka na di teungoh-teungoh droeneuh mi. Lôn jak keunoe menghabiskan waktu sekitar 8 jam perjalanan. Meunyoe taeu. Keubeutulan tanyoe lôn jak ngon Honda, 15 minét ka trôh. Gampông lôn tuan mi di Teubiet Manéh. Saboh keucamatan cit ngon droeneuh. Hana lôn tagun-tagun Indomie, hana trép that bak dayah Abu Tumin di Blang Bladeh. Maka tanyoe geuseubut dari dayah Babussalam Blang Bladeh. Na lôn tagun-tagun Indomie sinan siat mi. Meunyoe neutanyong keu status, alhamdulillah bak malam nyang berbahagia nyoe ka meukeuluwarga. Teuma watée lôn peugah ka meukeuluwarga, lôn kalon ateueh wajah ibu-ibu, raut wajah mereka berubah 180 derajat. Wallahu a'lam bisawab, hanya Allah yang tahu apa maksudnya. Ka na aneuk miet mi, dua boh ka. Man Teungku, hi aneuk miet gosah mantong, ada aneuk miet pih ka na aneuk miet. Teungku-teungku sekalian, ibu bapak nyang lôn tuan hormati, nyoe bak malam nyoe mi hana trép that. Tameupeugah-peugah haba siat bék trép that pih karena keadaan pih teungoh corona. Di corona meutuwah nyan pih mi hana habéh-habéh, inoe hat ka. Ilôn sang pakon corona nyan hana habéh-habéh, mungken sang na seubahagian daripada doa nek-nek geutanyoe dari masyarakat Juli Seutui. Na teuingat neuh Teungku watée pembagian BLT? Geucok BLT lé ureuëng tuha gampông geujak bagi keu masyarakat. Keubeutulan watée troh geujak bagi BLT bak nenek-nenek nyang na di masyarakat Juli Seutui, geutanyong lé nek teuseubut, "Teungku, ata pane nyoe?" "Bantuan." "Bantuan soe?" "Bantuan corona." Geumeudoa lé nek meutuwah nyan, "Alhamdulillah, mudah-mudahan corona nyan beupanyang umu, ipeumudah raseuki." Maka sampai malam nyoe mantong yö dan ipeuyö keu geutanyoe keu corona nyan mi. Itanyoe masyarakat Aceh lôn rasa bék tapeugah 80 persen, tingkat 70 persen hana yö keu corona. Nyoe bukon. Bahkan na nyang hana patéh. Bantuan geucok laju-laju. Corona hana patéh. Dan hana meurasa yö. Pakon hana meurasa yö? Mungken meunoe mi. Awak pencetus corona nyan hana dimeurunoe dari indatu geutanyoe ureuëng Aceh. Kiban hana imeurunoe dari indatu geutanyoe, neukalon ureuëng Aceh, nyan cara peuyö geutanyoe ngon peunyakét bak nan phon. Nan peunyakét ureuëng awai mi, hangeup teuh, yo teuh. Peunyakét ureuëng jameun, putra nan mi peunyakét ureuëng awai, teusut reumbong, nan peunyakét. Sehingga lé geutanyoe hana teujeuet meupeugah pibak gob. Uroe nyoe hana, uroe nyoe nan peunyakét ka lagak-lagak. Meuseu teusut reumbong, uroe nyoe istilah jih ambien. Hana yo lé ureuëng. Jameun teugeudi sakét ambien, teusut reumbong, tajak bak dokto, hana teujeuet meupeugah pih. Peue sakét cupo, geutanyong lé dokto. Teusut reumbong, Pak. Iya, teutakheun. Jadi, nyang peurtama, ureuëng jameun geupeuyö tanyoe bak peunyakét ngon nan, nan hayeue-hayeue that, nan ekstrem. Toh contoh laén lom, lagée contoh peunyakét sutép. Geutanyoe jinoe sutép takheun, nek-nek geutanyoe awai kon sutép geukheun mi. Peue geukheun? Pungo bui. Ya, taju bak tadeungoe. Jinoe ka sutép. Meunan cit jameun geutanyoe meuseu keunong peunyakét leukub-leukub meusaboh tuboh. Abéh keumong-keumong gatai teuh. Jinoe istilah jih alergi. Geutanyoe jameun peue nan, Teungku? Aneuk bajeue. Aneuk bajeue nan peunyakét. Teunyata aneuk bajeue nyan gatai jih, Teungku. Meunyoe mak ai, ha, brat lom. Jadi nyang peureulée taneuk peugah, ureuëng jameun dari nan peunyakét mantong ilée kayée teuh. Jinoe hana lé meunan mi, jinoe ka gaul-gaul nan peunyakét bahkan ka lagak. Jinoe teugeudi lahé aneuk miet, hana teusoe boh nan. Meunyoe agam taboh ju Koronawan. Meunyoe inong Koronawati. Kami meutuwah ayah nyang berbahagia. Jadi, karena teungoh keadaan zaman nyang lagée nyoe rupa, keadaan masa nyang hana meuoh-saoh, maka bak malam nyang berbahagia nyoe mi tapeugah haba hana treb that meusiat mantong, tameupeugah-peugah teuntang kiban ka keadaan zaman, kiban ka keadaan nanggroe nyang geutanyoe tameuudeb bak zaman nyang lagée nyoe rupa. Berbicara masalah jameun, meunimbang masalah nanggroe, maka teuingat lôn tuan, saboh peutuwah dari indatu geutanyoe dilée geupeuingat geutanyoe mi dalam saboh hadih maja. Kiban neupeuingat geutanyoe, neupeugah lé ureuëng chik geutanyoe jameun, akhé jameun gadôh tuwah. Soh meunasah rata sagoe, nyang na le cit dua teumpat, jambo madat ngon geulanggang tajoe. Malam nyoe, nyoe mantong tapleueh mi. Ha, abéh tapleueh nyoe, saban-saban talakée idin. Ilong lôn jak woe, idroe neupih ka jeuet neulakée idin. Akhé jameun gadôh tuwah. Hana lé beureukat udeb lam donya. Maksiat meurajalela, mungkarat meunjadi-jadi, dunia serba teubalek, ka hana meuoh-saoh lé. Uroe nyoe nanggroe ka abéh meubalek-balek, jameun ka hana meuoh-saoh, Teungku. Kiban ka abéh meubalek-balek, neukalon mi. Uroe nyoe nyang gasien peukaya-kaya droe, nyang kaya peugasien-gasien droe. Nyoe bukon. Geutanyoe nyang kaya-kaya tiep uroe pajoh terasi, nyang gasien-gasien tiep uroe hawa keungkot sie. Hawa sagai meurumpok pajoh hana cit. Nyang tumbon galak keu pijuet, nyang pijuet meuheuet keu tumbon. Keunan neukalon mi, teungoh cot uroe mata uroe timang ateueh ulée teuh. Tateubiet keunan bak-bak simpang takalon. Ureuëng ubé-bé raya badan geusalôb droe ngon keureutah, geuplueng taloe jalan. Keupeue tujuan? Peureulée keu pijuet. Geutanyoe nyang pijuet-pijuet sigoe minggu sigoe tatrok u Bireuen. Tajak bak apotik, tajak mita ubat nafsu makan, peureulée keu tumbon. Jadi nyang ka pijuet hawa keu tumbon, nyang tumbon galak keu pijuet, ka meubalek-balek. Nyang kaya-kaya ho lam geujak ngon tangen. Geutanyoe nyang gasien-gasien, watèe jak beurangkaho, rental moto. Ka abéh meubalek-balek. Uroe nyoe nyang kaya, kaya laju-laju. Nyang gasien meutabé laju-laju. Meuteng paneng, meukali baki, meukulu bana, meunyoe kheun ureueng jameun. Rasa sosial di masyarakat karab gadôh uroe nyoe. Beda ngon geutanyoe jameun. Geutanyoe jameun watèe tatagun gulèe pliek di rumoh mi, na tatagun saboh bangkong cék? Hana. Ngon peue cit tatagun? Ngon beulangöng meulasa. Saboh beulangöng raya tatagun. Óh lheueh tatagun, taboh lam bangkong, takheun bak aneuk, "Neuk, bagikan." Ho dibagikan lé aneuk geutanyoe? Keu ureueng di sampéng rumoh blah uneuen, keu Nek Rameulah sampéng rumoh blah wie, keu Kak Nu ureueng dikeue rumoh, keu Cupo Hendon di likot rumoh. Nyan tanyoe jameun. Uroe nyoe geutagun gulèe pliek saboh bangkong cék. Óh lheueh ka siap ka masak geupoto. Óh lheueh geupoto barô bagikan. Ho geubagikan uroe nyoe? Bak péh cabok. Ho geubagikan uroe nyoe? Bak snap WA. Ho geubagikan uroe nyoe? Bak Instagram. Jadi dunia ka serba terbalik. Hana meu'oh saoh lé. Nyan gohlom tapeugah uroe nyoe aliran-aliran, berbagai macam aliran. Hana teupeu-teupeu aliran dum ka troh keunoe bak geutanyoe u Aceh. Nyang jameun cuma tadeungoe i luwa nanggroe, jameun cuma tadeungoe i Jawa, nyoe ka troh bak geutanyoe. Nyang ubena aliran-alirannya dapat mengkotak-kotakkan masyarakat. Sehingga geutanyoe umat Islam hana lé bersatu, hana lé kong. Na saboh aliran, Teungku, nyang dipeusatu geutanyoe. Na neuteupeue mi? Aliran nyang dipeusatu geutanyoe. Aliran listrik. Nyan jeuet neuikot. Nyan di aliran listrik meutuwah nyan dari Kuala Simpang sampai trok Banda Aceh satu aliran jih. Nyang laén, banmandum aliran mengkotak-kotakkan masyarakat sehingga umat Islam uroe nyoe hana lé kong, gadôh keukuatan. Macam aliran, Teungku. Hanggeup teuk. Aliran Syiah. Jameun mi aliran Syiah takalon bak TV Timur Tengah. Jameun Syiah tadeungoe di Iran. Watée ka troh peurayaan 10 buleuen Asyura, 10 buleuen Muharram, takalon bak TV luwa. Ibeudôh aneuk-aneuk muda dicok sikin sapo-sapo, ditôb-tôb droe di aliran Syiah. Jinoe Syiah ka na bak geutanyoe. Bahkan tanpa tasadari, Syiah mulai menyusup lewat lagu-lagu yang didendangkan oleh aneuk-aneuk geutanyoe, tapi hana sadar lé geutanyoe. Lagu toh, Teungku? Lagu Ya Taibah. Kana mi? Lagu Ya Taibah nyang dikheun lé aneuk-aneuk geutanyoe. Ya Taibah, Ya Taibah, ya dawal ayana, istaghna din wal hawa nadana, wal hawa nadana. Ya Ali ibn Abi Thalib. Kon keunan laju mi kan? Padahal ada pendahuluan sebelum Ya Ali ya ibn Abi Thalib. Jadi Syiah meunoe mi. Syiah, memang Syiah terbagi-bagi. Jadi, kelompok Syiah tersebut juga saling pecah antara sesamanya. Tapi oleh revolusi Iran dan Syiah yang berkembang adalah Syiah yang percaya kepada Imam 12. Atau istilah jih Syiah Isna Asyariyah. Nyan Syiah Isna Asyariyah mengkafirkan seluruh sahabat Nabi. Karena menurut ureuëng nyan, meunan wafeuet Rasulullah, sahabat Nabi ka abéh murtad mandum. Mandum murtad. Nyang tinggai cuma peuet droe sagai. Nyang pertama Abu Dzar Al-Ghifari, nyang keudua Miqdad, nyang keulhée Salman Al-Farisi, nyang keupeuet Saidina Ali, laén ka abéh murtad mandum. Jadi lagu Ya Thaibah nyang lôn baca bunoe nyan pada dasar jih adalah lagu geutanyoe, lagu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lagu Ya Thaibah nyan teungku neukarang oleh Imam Busiri dari Alexandria, Mesir. Saban ngon peungarang Kasidah Burdah. Geutanyoe jameun teungku di gampông nyan, rata gampông, rata meunasah, watée malam Jumat na baca Dalail Khairat. Keureuna jameun mi masa manyak-manyak geutanyoe jameun. Nyang seuring taruru lé geutanyoe, jalla jalla, ikeupi teuma neubadah. Keureuna mi, hak nyan Dalail Khairat geupeunan. Bak ujong kitab Dalail Khairat nyan na Kasidah Burdah karangan Imam Busiri. Amin tazakuri jiranin bidzi salami, mazajta dam'an jara min muqlatin bidami, am habbatir rihu min tilqa'i kadhimatin, wa aumadal barqu fid dhalma'i min idhami. Pop-pop moto ijo, ka talom moto mirah, teuseupôt di walinto, diklik meuba si Rabiah. Nyan Kasidah Burdah nyan saban peungarang jih ngon nyang karang lagu Ya Thaibah. Jadi lagu Ya Thaibah nyan lagu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dudoe dicok lé Haddad Alwi. Haddad Alwi mi Syiah. Mereka mengkafirkan sahabat yang tiga, hai patéh Abu Bakar, dipeukafé Umar, dipeumurtad Utsman bin Affan. Jadi sigohlom Ya Ali ya bin Abi Thalib na syair nyang ka dibeuh, na potongan nyang ka hana dingui lé, hai paké. Sigohlom Ya Ali ya bin Abi Thalib na syair. Kiban syair nyang ka dibeuh lé awaknyan? Sayyidi ya Aba Bakrin antumu bil qiyami dhuhrin ya Umar, iqdihi bi umri wa kadha Sayyidi Usmana, Sayyidi Usmana. Baru Ya Ali ya bin Abi Thalib. Jadi syair nyang dibeuh lé awaknyan nyan bercerita kepada keagungan sahabat yang tiga, Abu Bakar, Umar, dan Utsman. Sementara awaknyan dipeukafé, maka dibeuh han ditu. Jadi nyan aliran Syiah. Nyang peureulée lôn neuk peugah, aliran-aliran, berbagai macam alirannya sudah mulai menyusup dalam kehidupan geutanyoe masyarakat Aceh uroe nyoe teungku. Alheuh nyan gohlom tapeugah aliran-aliran laén. Aliran hanjeuet mulod, aliran hanjeuet jak bak kubu, aliran hanjeuet pasang foto ulama. Macam-macam aliran. Jadi nyoe ka troh bukti bahwa peue nyang neuramal lé indatu geutanyoe jameun ka troh uroe nyoe mi. Akhé jameun gadôh tuwah. Akhé jameun gadôh tuwah, soh meunasah rata sagoe. Takalon teuk uroe nyoe mi. Uroe nyoe holang tajak rata gampông, rata dusun, rata keucamatan, rata kabupaten. Meunasah, masjid, langgar, surau, apapun namanya, kosong dari penghuninya. Inoe kiban mi, inoe gampông geutanyoe di Juli Situi, kiban kondisi meunasah? Peunoh sabe? Alhamdulillah, pajan peunoh mi? Watée rapat. Watée seumbahyang jamaah na peunoh? Na peunoh, alhamdulillah. Artinya, keunoe gohlom troh lagée nyang geupeugah lé indatu di jameun. Jadi mungkin barô troh bak gampông gob. Meunyoe bak gampông gob teungku nyan holang tajak. Pajan barô peunoh meunasah? Watée buleuen puasa. Nyan pih malam phon teungku. Malam phon meunasah, ukuran payah leueng tika di luwa han lôt, dum nan ramé. Malam keudua tinggai lhée boh saf. Malam keulhée tinggai saboh saf. Malam keupeuet lhée geutinggai. Teungku Imum, Teungku Bileue, na ureuëng tuha sampoe meunasah sidroe. Nyang keulhée. Dan jinoe mi rata gampông, le teumpat nyang ka tajak, watée takalon Teungku Imum rata-rata ka tuha. Nyoe beumeutuwah lôn. Teuma alhamdulillah bak geutanyoe hana. Bak geutanyoe Teungku Imum alhamdulillah mantong muda. Nyoe daerah gob taceurita Teungku. Rata-rata Teungku Imum bagian 80 wateuh umu. 80 wateuh mi kan neuteu'oh bayang. Kulét ka lagée boh limeng teuadée. Ka lagée riyuek i laôt. Óh watée tapeuruh iseuk kulét. Igoe tinggai dua neuk teuk. Blah wie sineuk, blah uneuen sineuk. Watée geukhém, teukeudi geucok cuco, geusigok-gok geupeukhem, hah, geukhém. Nyan kon ikhém cuco geuh, iklik meugri-gri. Ipike lé jih singa. Fatihah lam seumbahyang kon geubaca mi, geumamok. Bismillahirrahmanirrahim. Geukab igoe. Peue geukab teuma igoe geuh hana lé. Hana lé Teungku. Jadi uroe nyoe Teungku Imum rata-rata thon reundah. Meunan cit Teungku Bileue. Teungku Bileue 82 umu. Sapat geujak sikula SR jameun. Jameun gohlom na SD mi, SR. 82 umu Teungku Bileue. Watée geuazan di meulasah, meugok-gok meulasah. Hayya 'alal falah. Geukheun lé pak keuchik. Baroesa paléng meugantoe loudspeaker ka reuloh-reuloh. Kon loudspeaker nyang payah gantoe Teungku Keuchik. Teungku Bileue ka mita laén. Nyang jak meulasah soe? Nyang keu lagée lôn cerita bunoe. Na nèk tuha rumoh di sampéng meulasah. Nyang pih pakon gobnyan geujak meulasah, hana geuteuho jak laén. Óh lam geujak itulak. Geujak bak keudè kupi, iwoe di po keudè. Sibuleuen ka hana geubayeue kupi gob. Geujak bak banteue jaga, isom tungkat lé aneuk muda. Hana geuteuho jak laén, geujak meulasah. Keunan mi ureueng tuha i gampông, nyang bagian watée pakék jakrong kon bak keuieng gobnyan pakék. Inoe pakék jakrong, bak takue inoe geusawa. Idéh i miyueb, meumada ngon leuweue èh seudeuh. Nyang pih èh seudeuh jameun. Èh seudeuh nyan ka hana tamat-tamat di beuliau nyan. Geujak u meulasah, kira geujak geucok rukok ôn geubulit, geubulit, geubulit. Ngon nyang meulasah azan, azan laju ngon nyang bunoe. Hayya 'alal falah. Inék nyan kira geujak u meulasah, kira geubalot rukok ôn geujaweueb saleuem. La haula, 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 haula. Igob la haula wala quwwata illa billah. Igob nyan, la haula, haula, haula. Nyang keu lhèe geuhnyan meulasah Teungku. Meugreb inan lhèe geuh. Isya geupreh ureueng laén meusidroe hana trok, geumubuet laju lhèe geuh. Abéh lheueh geuseumayang Isya bak peureubah-peureubah hareuem kaca groe teungeut man lhèe geuh inan. Ban geubeudôh sigoe ka suboh, beudôh jak tueng seumayang, beudôh Teungku Bileue azan. Lheueh geutui seumayang geukalon u likot lé Teungku Imum dua droe jamaah hana meutamah lom. Dong imum Teungku Imum. Bak rakaat dua watée geubaca doa kunut, baca doa kunut Teungku Imum. Allahummahdini, Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait. Geujingeuk u likot sigoe, bak kukalon hi thang ban lhèe teukarab dèh. Hana lé Teungku. Nyang keu peureté nyan nyang peutimang agama. Nyang keu peureté nyan nyang peutimang meunasah. Tapeugah teuk hana maju-maju agama. Tapeugah teuk hana maju-maju Islam. Tapeugah teuk hana maju-maju gampông. Memang Teungku kan, mi, dari jameun memang ka meunan. Kiban ka meunan nyang peutimang agama, nyang tem peduli kepada kemaslahatan Islam, nyan memang ureueng lapée-lapée. Tanyoe nyang leumoh-leumoh, nyan dari keujameun mi. Maka teuingat lôn tuan, Meunyoe neubaca Sirah Nabawiyah, Teungku, watée Rasulullah ka hijrah u Madinah, eunteuk na fase mengirim surat kepada raja-raja. Sekitar abad ke-7 Hijriah nyan Nabi neukirim surat kepada raja-raja dunia. Na nyang raja meunan neuteurimong surat dari Rasulullah langsung beriman. Lagée contoh Raja Najasyi dari Habasyah, dari Ethiopia meunyoe uroe nyoe. Raja Najasyi ban geubaca surat dari Rasulullah, watée nyan teungoh geuduek di ateueh singgahsana, Teungku, neutreun neuduek ateueh haleue. Watée nyan langsung Raja Najasyi mengikrarkan syahadah, mengaku kenabian Nabi Muhammad, geutamong Islam. Sehingga dalam riwayat disebutkan Raja Najasyi leubeh awai meninggai ketimbang Rasulullah. Maka Rasulullah dan para sahabat sempat neuseumbahyang jenazah gaib keu Raja Najasyi. Na raja mi nyang langsung laju hana geutem beriman. Bahkan kurir pengantar surat geupoh, surat Nabi neupriek-priek, yaitu Kisra, raja Persia. Meunan trok beurita kepada Rasulullah bahwa Kisra, raja Persia, mencabik-cabik surat yang dikirim oleh Rasul. Maka watée nyan Nabi neubeudoa, "Ya Allah, sebagaimana dia mencabik-cabik suratku, maka cabik-cabiklah kerajaannya." Sebagaimana raja Persia dipriek-priek surat lôn, ya Allah, maka neupriek-priek kerajaannya. Dan terbukti, Teungku. Hana treb óh lheueh nyan dibeudôh aneuk daripada raja Persia dipoh yah, direbut kekuasaan. Dan bahkan sampai uroe nyoe mi, meunyoe neubuka peta dunia, Persia hana rôh lé dalam peta dunia. Persia nyan wilayah Iran meunyoe uroe nyoe, Teungku. Hana lé lam peta dunia. Pakon? Itulah doa Nabi. Na raja nyang 50-50 antara beriman ngon han. Lagée contoh Raja Mukaukis dari Mesir. Raja Mukaukis dari Mesir ban neuteurimong surat dari Rasul, neubalah surat deungon hati nyang geumbira. Surat gata ka lheueh lôn baca, wahai Muhammad, dan lôn akui bahwa suatu saat nanti akan dilahirkan sosok rasul penutup segala anbiya. Na lôn baca lam kitab Taurat, na lôn baca lam kitab Zabur dan Injil. Dan saya merasa bahwa Nabi itu diturunkan di negeri Syam. Ternyata Allah berkehendak lain. Allah neukirém Nabi terakhir dari golongan bangsa Arab. Bak uroe nyang berbahagia nyoe, wahai Muhammad, lôn bi hadiah keu droeneuh. Neukirém hadiah keu Rasulullah oleh Raja Mukaukis dari Mesir, Teungku. Pada hadiah nyang neukirém ni, nyang pertama neukirém ija pernak-pernik, ija khas Turki. Nyang keudua neukirém bighal, keulidée berwarna putéh. Meunyoe surah uroe nyoe moto Fortuner mi. Karena kendaraan ureuëng awai nyan unta, kuda, keulidée. Jadi keulidée putéh nyan kendaraan orang hebat-hebat. Neukirém keulidée putéh sebagai hadiah kepada Rasulullah. Dan keulidée putéh nyan panyang umu di sampai trok masa Khalifah Muawiyah bin Abi Sufyan. Alheuh nyan nyang keulhèe Raja Mukaukis juga mengirim dua orang budak, dua droe lamiet. Yang pertama bernama Sirrin, yang kedua bernama Maria. Sirrin meunan trok keudeh u Madinah neujok di Rasul keu Hasan bin Sabit. Maria neucok keudroe di Rasul. Eunteuk dari rahim Maria lahé-lah aneuk Nabi geutanyoe nyang agam, yaitu Ibrahim. Maria Al-Qibti. Jadi Al-Qibti nyan adalah Mesir. Nyan lamiet hadiah Raja Mukaukis. Selanjutnya na raja nyang hana langsung beriman meunan geuteurimong surat dari Nabi, yaitu Raja Heraklius, Raja Romawi, Raja Rum. Meunyoe di Inggréh ikheun Hercules, King Hercules. Tapi bèk na bayang Teungku Hercules nyang bak filem nyan. Hercules nyan hana pakai duek, kon Hercules nyan. Jadi nyoe Raja Heraklius dari Rum, dari Romawi. Meunan geuteurimong surat dari Nabi, geukheun lé Raja Heraklius kepada para pengawal istana, "Wahai para pengawal istana, Coba cari tahu siapa itu Muhammad. Nyoe na ureuëng-ureuëng di kalangan bangsa Arab jak keunoe cidrop bak istana. Keubeutulan watée nyan Abu Sufyan mi, sigohlom geutamong Islam, geujak meudagang u nanggroe Syam. Meureumpok teuk ngon para peungawal istana Heraklius. Geudrop lah Abu Sufyan geuba keudeh u istana. Geutanyong peurtanyaan lé Raja Heraklius bak Abu Sufyan na padub-padub boh peurtanyaan. Saboh mantong nyang peureulée geutanyoe bak malam nyoe. Salah saboh peurtanyaannya yaitu, "Wahai Abu Sufyan, apakah pengikut Muhammad itu dari golongan orang hebat-hebat, dari golongan para hartawan, atau dari golongan orang lemah-lemah?" Dijaweueb oleh Abu Sufyan bak masa nyan, "Wahai raja, pengikut Muhammad itu adalah dari golongan lemah. Nyang ikot Muhammad nyan seperti ureuëng lapée-lapée. Nyang ikot Muhammad nyan adalah ureuëng gasien-gasien." Dudoe neukheun lé Raja Heraklius, "Kalau begitu, maka Muhammad itu benar utusan Allah. Karena mulai dari Nabi Adam sampai trok Nabi Isa, pengikut para nabi dan rasul itu kebanyakan dari golongan orang-orang lemah." Jadi dari jameun ka meunan teungku, maka jih bék sideh. Dari jameun ka meunan mi, maka bék u até nyoe. Ketika uroe nyoe nyang peduli kepada agama, nyang geutanyoe nyang lapée-lapée. Ureuëng nyang héb-héb bacut, nyang na pangkat, nyang na jabatan, nyang na harta, hana pun tapakat menyangkut masalah agama. Tapakat beuet hantom deuh. Tapakat peugét pengajian hantom geujak. Jadi seolah-olah ureuëng nyan, nyoe ureuëng na harta, ureuëng na pangkat, ureuëng na jabatan, ketika mereka peduli terhadap agama, sang-sang rhot marwah. Sang-sang meunan. Teuma di gampông kamoe hana teungku. Di gampông kamoe keuchik peduli keu agama. Sedes ureuëng nyang muphom agama. Ureuëng-ureuëng kaya lam gampông kamoe peduli kepada anak yatim. Lagée nyang geuceurita bunoe na santuni anak yatim. Alhamdulillah. Tameulakée ukeue mi bék cuma aneuk yatim geusantuni, tapi juga mak aneuk yatim. Teuma mak aneuk yatim bék piléh. Enteuk piléh mak aneuk yatim nyang saboh aneuk, nyan nyang bék. Jadi nyang peureulée taneuk peugah, di gampông kamoe hana meunan. Di gampông kamoe ureuëng na pangkat, ureuëng na jabatan, ureuëng na harta peduli kepada agama. Nah, mudah-mudahan mereka termasuk golongan Raja Najasyi. Jadi ureuëng-ureuëng nyang na pangkat nyang peduli keu agama, tameulakée singoh uroe akhirat masuk dalam golongan Raja Najasyi. Ureuëng nyang kaya-kaya nyang peduli kepada Islam, tameulakée bak Allah termasuk golongan Utsman bin Affan, golongan Abdurrahman bin Auf yang menghabiskan begitu banyak hartanya demi agama. Artinya, geutanyoe bék u até demi. Nah, bék u até. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia gisa lom bak sot. Akhé jameun gadôh tuwah, soh meunasah rata sagoe. Uroe nyoe pat jimeusapat ureuëng teungku. Uroe nyoe meusapat ureuëng bak dua boh teumpat. Nyang peurtama Jambo Madat, nyang keudua Geulanggang Tajok. Dua boh mi. Jambo Madat keudè kupi. Nyan bahasa jameun, bahasa ureuëng awai. Meunyoe tanyoe di Bireuen keudè kupi, bank kupi takheun. Meunyoe daerah Nisam watèe ikheun jambo kupi. Jadi akhé jameun nyang meusaho manusia nyang peurtama bak keudè kupi. Nyoe mungken bak geutanyoe hana daerah gob. Daerah gob, óh lam tajak meunasah hana ureuëng. Nyang ramé ureuëng pat bak keudè kupi sinan phon. Meunyoe di meunasah malée meusapat ngon meulintée. Meunyoe bak balée beuet malée geuh meusapat ngon ureuëng chik. Meunyoe bak majelis taklim malée geuh meusapat ngon ureuëng tuha. Meunyoe bak keudè kupi hana malée geuh. Meulintée meusapat ngon yah tuan. Aneuk keumuen meusaho ngon apa, saboh meja hana peue. Meunyoe bak keudè kupi. Watée nonton bola, teugeudi masôk geucah lom ngon aneuk geuh, hana meudalée. Nyang hanjeuet meusapat, inoe meunasah. Jadi, nyang peurtama meusaho ureuëng uroe nyoe bak keudè kupi, nyang keudua bak geulanggang tajo. Geulanggang arena, Teungku. Teumpat diadakan permainan. Tajo alat ngon peutinju susoh manok. Karena permainan ureuëng jameun nyan lagée permainan awak Thailand uroe nyoe, bagian peumeuleuen manok. Jadi bak akhé jameun meunyoe kon bak keudè kupi meusaho ureuëng, ka kheueh bak lapangan teumpat diadakan permainan. Lapangan bola, lapangan voli, lapangan reket, lapangan futsal dan lapangan-lapangan laén. Inan meusaho ureuëng. Jadi nyoe tatanyong teuh bak droe teuh maséng-maséng. Hana payah saling menyalahkan. Takalon teuh peue ka troh ata neuramal lé indatu geutanyoe jameun peue gohlom. Jadi akhé jameun gadôh tuah soh meunasah rata sagoe nyang na le cit dua teumpat, jambu madat ngon geulanggang tajo. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Maulidur Rasul yang berbahagia. Teuma pakon mi éh sampai meunan? Pakon Teungku éh sampai lagée nyan keujadian? Jawaban jih saboh mi. Jawaban jih sebagaimana hadis nyang lôn tuan baca bak awai. Hadis riwayat Imam Abu Daud, neupeugah lé Rasulullah, "Mimma udrikan nas," sebahagian daripada yang diperoleh manusia, "min kalamin nubuwatil ula," daripada bahasa kesimpulan nubuah nabi mereka, yaitu satu kalimat. Nyang saboh kalimat nyan sibeurangkasoe nyang mantong dimumat. Nyang saboh kalimat nyan sibeurangkasoe nyang mantong ditanom dalam jiwa, maka akan menyelamatkan mereka dunia dan akhirat. Peue atra teuma kalimat nyang saboh nyan? "Idza lam tastahi faf'al ma syi'ta." Apabila urat malée ka putôh, peubuet peue nyang galak, peulaku peue nyang suka. Ternyata sikrek, Teungku. Jadi ngon sikrek bahasa nyoe, ngon sikrek kalimat nyoe mi, beurangkasoe jeuet geutanyoe, nyan akan dipeuseulamat geutanyoe dunia dan akhirat. Tapi meunyoe sikrek kalimat nyoe ka gadôh lam tuboh, hana lé lam jiwa, hana lé teutanam dalam sanubari, maka tunggulah kehancuran manusia tersebut. Malée, malée mi. Malée andai kata mantong jiduek bak ahli ilmu, maka akan menyelamatkan mereka. Jadi bak ahli ileumé beuna malée. Ahli ileumé agama geutanyoe kheun ngon ulama, geutanyoe hôi ngon seubutan abu, abi, walid, teungku dan sebagainya. Beuna malée. Meunyoe malée mantong na bak ahli ileumé agama, maka mereka akan malu jika ilmu agama yang diperolehnya maté lam reugam gobnyan. Jadi ileumé nyang ka na hana beumanfaat keu ureuëng laén, han jilé keu gob. Tapi meunyoe malée ka gadôh, maka putôh ék gobnyan. Maka takalon gurée-gurée geutanyoe geuwoe bak dayah, aneuëk-aneuëk geutanyoe ban diwoe di pesantren, dibuka dayah, dibuka balai pengajian. Hana keumampuan buka dayah, han sanggup buka balai pengajian, geuseumeubeuet bak pat nyang jeuet geuseumeubeuet. Itu artinya malée mantong na bak ahli ilmu, supaya ileumé bék maté lam reugam gobnyan, geubi ileumé nyan keu gob. Tapi meunyoe malée ka gadôh bak ahli ilmu, maka mereka hanya peduli kepada diri mereka sendiri. Meunan cit malée beujuga jiduek bak ahli-ahli ileumé nyang laén. Malée beujiduek bak ahli ileumé keudoktoran. Meunyoe bak ahli ileumé keudoktoran mantong jiduek malée, maka mereka akan malu apabila mengumumkan penyakit yang berbeda dari hasil diagnosa. Tajak tanyoe rumoh sakét mi, tayue pareksa. Watée dipareksa teunyata lé geutanyoe sakét cirét, meuseue contoh. Nyan meunyoe mantong na malée bak ahli ileumé keudoktoran, Yang mereka umumkan juga ciri. Tajak rumoh sakét, tapareksa peue sakét, dicaboe. Nyan nyang teubiet bak koran juga caboe. Tapi meunyoe malée ka gadôh sakét, beurangkapeue jeuet. Nyang dipeugah pengumuman, nyang dipeugah bak media, corona. Bahkan uroe nyoe mi ureuëng mandum corona. Nyan peue penyebab gadôh malée bak ahli ilmu. Padahai tujuan ilmu mi, tujuan ilmu salah satunya adalah untuk memudahkan udeb manusia. Mangat mudah udeb droe geuh mi, juga mangat mudah udeb ureuëng laén. Maka geukheun lé ureuëng nyang kheun, dengan ilmu hidup jadi mudah, dengan seni hidup jadi indah, dengan agama hidup jadi terarah. Ngon ileumé mudah udeb demi. Kiban mudah, neukalon contoh, neukalon keunoe mi. Jameun nyan meunyoe taneuk jak u Arab mi, habéh watée meubuleuen-buleuen jameun. Watée geuneuk jak u Arab, aneuk geuh mantong imeu'en moh-moh, mantong imeu'en abée. Watée geuwoe di Arab, ka timoh kumis. Jameun meunyoe geuneuk jak u Arab, geupula pisang. Watée geuwoe di Arab, lhée goe ka panen. Dum nan treb habéh watée jak u Arab jameun. Jinoe Teungku meunyoe peureulée jak u Arab, 11 jeuem ka meutipék bak Bandara Jeddah. 11 jeuem ni. Nyan meunyoe u Arab. Meunyoe lampôh Arab,